Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Santiago, Kapitulo 1, bersikulo 2 ken 3. Kakabsatko, ibilangyo a ragsak no aglak-amkay iti amin a kita ti pakarigatan. Agsipud ta ammoyo a no agballigi ti pammatiyo a mangsaranget iti kasta a rigat, pataudenna ti anusyo nga agibtur. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kasapulak ti ubing a kadkaduak idiay balay. Ket no mayatka, alaek ni Brenda nga anakmo idiay balay. Siak ti makaammo iti gastos iti panagadalna. Kayatmo la ketdi. Kinapudnona, Doktora. Marigrigatanakon a mangpapaadal ken ni Brenda. Nangruna ita, ta maysaakon a balo. Agmaymaysaakon a mangbibiag kadagiti walo nga annakmi. Talaga a. Nangruna ket 4 laeng ti tawen ti inaudiyo. Isu a tay kunakon, no kayatmo, alaek ti inauna nga anakyo, ta siak ti mangpaadal. No la ketdi ta maanusanna dagiti trabaho. Ay na, agyamanak la unay, Doktora. No kasta ti kunayo, bay-anyo ta kasaritakto ni Brenda. Dakaminto laengen ti mapan idiay balayyo inton bigat, Doktora. O sige, urayenkayo ngarud, Roland. Ni Doktora Leni, Tatang? Wen, anakko. Nagasatka ketdi, ta sika ti kayatna nga agyan iti balayna. Ken isu payen ti makaammo a mangpaadal kenka. No la ketdi ta aggaggagetka, anakko. Kasla mabainak met, Tatang. Ha? Saan a makatulong dayta panagbainmo, anakko. No kayatmo ti makaadal, aramidem ti rumbeng. Saanko a kabaelan nga ited amin a kasapulanyo. Isu a gundawaymo daytoyen, anakko, tapno makaadalka. Uray sika laeng ti makaturpos kadakayo nga agkakabsat. Tatang. Brenda, anak, no mabalin, diak kayat nga agsardengka iti panagadalmo. Isu nga immanugotak iti imbaga kaniak ni Doktora. Agan-anuska koma, anakko. Maawatankayo, Tatang. Ala, agyamanak, anakko. Ditoy ti siledmo, Brenda. Wow, nagpintas, Doktora. Agyamanak. Ta ngay addakan ditoy balay, Auntie, kunam lattan kaniak. Wen, Auntie. Ti aramidem, agdalus iti ruar ken uneg ti balay sakbay a mapanka iti pagadalanyo. No dimo malpas, ituloymo iti malem. Okay? Okay, ma'am. Ay, este, Auntie. Iti met aldaw ti Sabado ken Domingo, aglaba ken agplantiaka kadagiti kawesko. Ngem siempre, makimisaka iti agsapa ti Domingo. Dayta ti umuna nga aramidem. Ta narigat no dika makimisa. Wen, Auntie. Medyo marigatanak, ngem anusak. Ti nasken, adda tumulong kaniak. Sika gayam ti kunada a Brenda nga agyan ditoy balay da Auntie. Ha? Ita, ta sika ti adda ditoy. Sayaatem ti trabahom, ha? Dika agsadutsadut. Wen, ading. Ay! Dinak man awagan iti ading. Ta saanka met a kapkapin-ano, Brenda? Masuronak iti daydiay a Brenda. Agasem, Auntie kano ti awagna ken ni Auntie Leni? Ha? Ken, kunam la no sino a pudpudno a kaanakan ni Auntie. Ha? Apay ngamin a pimmanawka idiay balay ni Auntie Leni, Vanessa? Kasano a diak pumanaw ket nakaar-arte met ni Auntie? Nakauy-uyong pay. Ania? Ket no awan met ti imbagbaga ni Brenda a kasta? Wen, isu a masuronak. Ania? Oh, kumustaka ditoy balay, Brenda? Nasayaat met, Auntie. Ay, wen gayam. Nakalutoakon para iti pangrabianta. Ania ngay ti inlutom a sidaen? Adobo a karne ti manok, Auntie. Kasta kadi. O sige, manganka lattan. Nanganak ngaminen idiay ruar. Ha? Ken napanak nagpalengke, tapno saan nga isu pay a pampanunotak inton bigat. Ay, wen gayam, adtoy, o, para kenka. Chocolate dagita. Alaem ta idulinmo. Ala, agyamanak, Auntie. Ni, nginginaen dagitoy a tsokolate, a. Thank you, Auntie. Ay na, basta agtulnogka iti amin nga ibagak kenka, saan la a dayta ti itedko. Tandaanam dayta, Brenda. Agyamanak, Auntie. Ay, wen gayam, nagadu ti pinalengkeyo, a. Wen, ken agturak iti makabulan. Isu a gimmatangakon iti abastoyo. Immayak ditoy balayyo, Vanessa. Ta ibagak a kasapulan ni Brenda ti kaduana idiay balay kabayatan ti kaawanko. Ket sika ti kayatko a kaduana. Ken kasta met ni Randy, no kayatna. Ken no awan aramidenna. Ay, talaga gayam a patuloyenyo ti panagturyo iti sabali a pagilian, Auntie. O sige, umaykonto kadkaduaen ni Brenda, kabayatan ti kaawanyo. Agyamanak, Vanessa. Dikay agdanag. Ginatangko amin a kasapulanyo bayat ti kaawanko. Ket kayatko, umaykayonto idiay balay sakbay a pumanawak. Brenda, kumusta met ti panagyanmo idiay balay ni Doktora Lenny? Kuna ni Vanessa, nauyong kano ken naarte. Ala, saan a pudno dayta, Manong Randy. Ket no nakasaysayaatto pay kaniak ni Auntie, pulos a dinak pinagungtan. Kasta kadi? Nasayaat ngarud no kasta. Kuna kaniak ni Vanessa, nauyong. Dayta ti diak ammo. Ngem amangan no adda met basol ni Vanessa. Apay kadi a nadamagmo dayta kaniak, Manong Randy? Kinasarita ngamin ni Doktora ni Vanessa nga isu ti kaduam nga agbati idiay balayna. Ket uray siak, mabalinko met kano ti umian iti balayna. Ay, wen a, tapno adda guardiami ken ni Vanessa. Kayatko met ketdi, tapno saanak nga agmaymaysa no bilang. Sa pay nagdakkel unay ti balayna. Addaakon, Auntie. Umayto latta kano ni Randy a mangkadkadua kadakami no adda orasna. Nasayaat ngarud no kasta, Vanessa. Ngamin, saan a mabalin nga agmaymaysa laeng ditoy balay ni Brenda, kabayatan ti kaawanko. Wen, Auntie. Agyamanak ta tinungpalmo ti imbagak. Ket kayatko, agtitinnulongkayo koma iti trabaho ditoy balay, Vanessa. Tulonganyo ni Brenda. Dikay agdanag, Auntie. Bantayanmi toy balayyo. Awan sabali a tao a makastrek ditoy, kabayatan ti kaawanyo. Agyamanak, Vanessa. Kayatko, ditoykayo amin balay a maturog, mangan ken agdigos. Diak kayat a pampanawanyo. Nabambanogakon. Nauyong kaniak ni Vanessa. Parigatennak la unayen. No ania la ditan ti ipapaaramidna kaniak. Nag-adun alanganko iti pagadalan. Brenda, ayan ni Vanessa? Ay, kua, diak ammo, Manong Randy. Oh, apay a kasla makasangsangitka? Ha? Ay, saan, Manong Randy. Oh, saanak a mamati. Adda la ketdi gapuna no apay a kasla makasangsangitka. Ibagam koma kaniak, ta bareng makatulongak. Awan, Manong. O sige, sika ti makaammo, Brenda. Vanessa, dimo unay parigaten ni Brenda. Ammom kadi, makasangsangit idi nasangpetak idiay balay ni Antim. Ania? Dina imbaga kaniak ti gapuna. Ngem ammok, ti la ketdi panangparparigatmo kenkuana ti makagapu. Ay na, Randy, bay-annak laeng iti kayatko nga aramiden kenkuana. Feelingna ngamin ket isu ti pudpudno a kaanakan ni Auntie. Di la agbain. Katulong laeng, ngem kunam lan asino, ha? Saan a nasayaat dayta nga ar-aramidem, Vanessa. Dakes ti mangirurumen iti padam a tao. Laglagipem koma dayta. Isu a saan a nasayaat ti tratom kenkuana. Ta siak pay itan ti dakes? Siguro, adda panaggustom kenkuana, ania? Ha? Nagrigat gayam ti makikigian, Tatang. No apay ngamin ta marigrigattayo laeng. Agan-anuska lattan, anakko. Agsublika idiay balay ni Doktora. No koma ta sibibiag pay daydi inayo, adda koma katulongak a mangpaadal kenka. Ngem ala, tay kunakon kenka, anakko. Agan-anuska koma, ken agsingsingpetka, ken dimo liwayan ti agkararag ken ni Apo Dios. Wen, Tatang. Tungpalek amin nga imbagayo kaniak. Brenda? Naggapuam? Napanka nakisinnarak ken ni Randy? Nag-date kayo? Naturogkayo iti hotel? Ala, ania kadin dayta nga ibagbagam, Vanessa? Saan a pudno dayta. Apay ngarud nga itaka laeng a sumangpet, ha? Dimo koma met ipug-aw kaniak ti asuk ti sigarilyom, Vanessa. Naggapuak idiay balay. Idiayak a naturog. Sika ti nagipost iti ladawanmi nga agiinum, ania? Ha? Ha? Dika aglibak. Adda cellphone mo, ania? Adda ilemlemmengmo? Awan. Awan cellphone ko, Vanessa. Ha? Ammom kadi? Agburburek ti darak kenka. Mabuisbuisitak kenka! Ha? Auntie, addakayon? Wen, addaakon. O ala, bagkatemon ti maletak, ta ipanmon dita balay. Wen, Auntie. Sadino ti ayan ni Vanessa? Ay, diak ammo, Auntie. Di pay met simmangpet manipud iti pagadalanda. Ania ti inaramidyo iti uniformko? Apay a napuoran? Ken daytoy colored a blusak. Apay met a nakasta? Adda puraw-purawna. Dinak kitaen iti kasta, Brenda. Sika ti akin-aramid kadagita, ania? Saan a siak. Sika, awan ammok iti napasamak, Vanessa. Sika, dinak pabasolan. Sumardengkayon! Awan pay ganas kadakayo! Ita ta nagraduarkan iti high school, Brenda, ania ti kayatmo a kurso? Kua, Auntie. Agpilika no ania a short course ti alaem, Brenda. Dimo kunaen a pagadalennaka pay ni Auntie iti 4 a tawen. Sumardengka dita, Vanessa. Saan a sika ti kasarsaritak. Kua, Auntie. Uray dressmaking laengen ti alaek. Mabalinen ti 6 months laeng. Ammom, apalanka, Brenda. Ngamin, pagad-adalennaka ni Auntie Leni. Isu ngarud a short course laeng ti napilik nga alaen, Vanessa, tapno awan maibagbagam kaniak. Kinapudnona, mababainak nga agpayson kadakayo. Rumbeng laeng. Nangruna ket saandaka met a kapkapin-ano. Dika agdanag. Kalpasan ti kurso nga innalak, pumanawak metten ditoy balay. Wen a. Narigat met nga agnanayon nga agyanka ditoy. Ta angay nalpasmo metten ti kursom a short course, adda kenka no kayatmon ti agtrabaho, Brenda. Saanka a lapdan no kayatmon ti pumanaw ditoy balay. Agyamanak unay, Auntie. Saanka a malapdan iti kayatmo. Isu nga adda kenka nga agdesision. Kayatko koma ti agsapul iti panggedak, Auntie. Tapno mai-apply ko met ti inadalko. Napintas daytoy a gundaway para kenka, Brenda. Agsapsapul iti katulong ti among ni manangko idiay abroad. No kayatmo, di sikan ti mapan. Ha? Ay, kayatko a, Manong Rudy. A, sige ngarud. Kasaritakto ti kabsatko. Ta tulongannaka a makapan idiay abroad. Hello, anak! Ay, kumustakan dita abroad? Kumusta ti kasasaadmo dita? Dikay agdanag, Tatang. Kabaelak. Nauyong ti lakay a bambantayak, ngamin agkabawen. Ngem kas nakunayo, agan-anusak laeng. Wen, anakko. Dikay agdanag, Tatang. Kabaelak daytoy. Nasayaat ngarud no kasta, anakko. Agan-annadka a kanayon dita abroad. Auntie, tallo a subjects ti bagsakko. Diakon ituloy ti agadal. Ania? Daytanto met ngamin makibarbarkada ti ammom. Dimo la tultuladen ni Brenda. Nasingpet ken naanus. Natulnog nga ubing. Ngem sika, ay na, dimo pay ammo ti maibaon. Nakaar-arsagidka pay. Bassit la a banag, naglakaka nga agpauyo. Dayta ti diak kayat kenka. Please, Auntie. Kayatko met ti agabroad a kas ken ni Brenda. O sige, tulonganka nga agabroad no dayta ti kayatmo. Agyamanak, Auntie. Oy, Vanessa! Sika met gayam dayta. Sika met gayam, Brenda. Nakasangpetka met gayamen ditoy Pilipinas. Ket, kumusta ngay ti panag-abroad-mo? Uy, nagbayagka idiay Canada, a. Naggapuak iti sabali a pagilian. Saakto napan idiay Canada. Idiayak a nagkolehio. Ay, naimbagka pay, ta naanusam ti trabaho idiay abroad. Nakaadalka, ken nakaipatakderka payen iti mansionmo. Ngem siak? Ay, daytoy siguro ti dusak iti kinauyongko kenka idi. Brenda, pakawanennak. Napakawankan. Idi pay laeng, Vanessa. Saan pay a naladaw ti amin. Agbalbaliwka, ket ikagumaam ti agaramid iti nasayaat, Vanessa. Ti tao a mairurumen, nasayaat ti pagtungpalanna. Ket ti tao met a mangirurumen, awan nasayaat a pagbanaganna. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radio ni Jonalyn Menzi Cariño. Iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.